Ministériu Saúde oferese ambulánsia ida ba Klínika Prezidénsia Repúblika. Ministériu Saúde liuhusi Servisu Nasionál Ambulánsia no Emerjénsia Médiku Institutu Públiku entrega karreta ambulánsia unidade ida ba Klínika Palásiu Prezidensiál nian, hodi fasilita médiku no pasiente sira ne'ebé halo tratamentu iha klínika ne'e. Ramos Horta hateten, Klínika Palásiu Prezidensiál ne'e sei fó tratamentu ba funsionáriu sira iha Palásiu Prezidensiál ho nia família sira no komunidade sira ne'ebé hela besik iha área Palásiu Prezidente nian. Ida-ne'e fó apoiu ba funsionáriu sira hotu-hotu, família funsionáriu i ema hotu liur. Presiza mai ba tukur matan ona simu, la iha problema. Ekipamentu modernu, i ne'e bele sai hanesan ezemplu ida buat ne'ebé ita bele halo iha rai ne'e. I ne'e, maibé liuliu loroloron fó apoiu maka ba ema oioin, funsionáriu, família sira. I ho apoiu, klaru, buat apoiu tékniku hotu-hotu ne'e mai husi Ministériu de Saúde, para haree ekipamentu, haree ai-moruk ne'ebé presiza, primeira nesesidade. Diretór Jerál Servisu Nasionál Ambulánsia no Emerjénsia Médiku Institutu Públiku, Simplício Amaral de Deus hateten, oferese ambulánsia ba Prezidénsia Repúblika tanba simu pedidu husi xefe Kaza Sivíl. Entrega ambulánsia pedidu husi Kaza Sivíl, Sua Exelénsia Prezidente Repúblika nian, entaun Ministériu Saúde, liuhusi Servisu Nasionál Ambulánsia Emerjénsia Médika, ita koloka ambulánsia ida mai iha ne'e. Koloka ambulánsia ne'e mós, aleinde atu asegura ita-nia Sua Exelénsia ho funsionáriu sira-ne'e, atu asegura mós komunidade sira ne'ebé mak hela besik iha alrededor Palásiu Prezidente nian, maka hanesan Kampu Alor, Bairru Pité, Lanut. Portantu, ninia objetivu ne'e la'ós de'it atu asegura iha ne'e, mas asegura mós ita-nia komunidade sira hotu hela besik iha Palásiu Prezidente. Daudaun ne'e médiku na'in-rua mak destaka iha Klínika Palásiu Prezidénsia nian, hodi fó atendimentu ba funsionáriu Palásiu nian, inklui nia família, no mós komunidade sira ne'ebé presiza halo tratamentu saúde. Agostinho da Costa, Mateus Romário, GMN.